and I'm a dumb white guy. I'm not old or new, but middle school fifth grade like junior high. I don't know, mofo, y'all peach feet. I'm gonna give a props to my home, but she fly, but I can take the tere Nelle! Tere Mait! Istu sisse! Lähme edasi! Istu vähem! Kuidas oleks väikse tantsuga äkki? Jah! Mis sa pakud mulle tantsida, kui sa ei taha mulle tantsida? Sa ei tead, et ma ei oska tantsida! Ei tea! Ma ei tea, vaata meie televiisorit äkki! Tantsu tähtedele, elmistage meie saastin. Mark Sander, Merle Liima. Tule kottu tähele! Tule kottu tähele! Tule kottu Tere ka minu poolt. Need siis Billy Liivat tantsupaari tegevad täna teie ja meie ette. Tervet! Ei, ei ole! Mis sa katsud mind siis? No mõnus on katsuda. No trinitad siit küll. Jah? Kes te olete? Toit. Mis te teete siin? No on küll! Näita mulle mõne, sest ma küll ei näinud tõbida. Kõik on siin majas normaalsed. Ainult sina oled niivõrd ebanormaalne, kui saa meie normaalsest aru! Aah, aitäh! Tead, ma olen parem mina, sest nii totte! Ei neile oota seda, et ma ei... Homme näeva vaid. Nene! Mis
Ma seda enam. Oled sa kodus?